Guys, agari de sinai vek lo yo. Yo. Neli na kepajir angdeng lo, chabi chipi angdeng lo non abangke. Hai aphan lo pipo. Pini pen ke mehai tang nek keng lo de. Gari keme, wow. Langmeprat lo de, dong tum. আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতকৈ ইয়াত অলপ কম আছে বুলি মই শুনিছোঁ। আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা 6000 ডিফাৰেন্স পাব। ডিফাৰেন্স পাব। আচ্ছা। কেছ প্ৰাইজত 6000 ডিফাৰেন্স পাব। Difference. Soi jin bela konai lon jadi, lasi ponpo pi alo. Langmesen kedi guys, tum lasi kadokave sitame comment nangpitha. Akimi langme pidi like di kan. Adang sitame red color na pidi. Entor anlo dam tum lake, entor anlo akimi lo. Lapunat abangke RTR Apache, lapunat abangke 4V, lapunat abangke 2V. Lapunat abangke jo. Lahai gari abang arko pen tho lang tum ta jo gari kimi non het lang tho pon. Oh, non het lang tho. Choro lo lasi kadokave sitame nanghumri non don atum, alangtum ke Ntorq si ponlo, akimi new model si pon jo. Ronin. Ronin bike lo lake don atum, best pick lo lake di. Lahai abangke business atum aphan lo don atum. Tabang. ঠিক আছে, দুদিনত বনালে দুদিনত বনাই, আপুনি বনাই লওক। Hello guys, kethan Karbi Anglong kelang ra don, jasemet pet pini abangke nelitum Doboka showroom along kedo, bike showroom. Pi apot ma pulo tangte mehai abang hala bike kenamji pulo, lasi nelitum mane installment pen longji longle ne karju kevang lo, la Doboka bike showroom do. Amen ke hala ke di. Lasi kadokave aphan sitame details sitame kedam paklang topol, la bike ke la neli pudun thanlo, la background theklong ke di. Tangte don atum, nanglitum aphan isi pachini alam lalo. Installment sitame long pusi pulo lasi. Tangte nelitum aphan non mat gari sitame choice longpo pi alo. TVS showroom de don atum, lasi kami tu kadokave sitame share tha, lasi kadokave aphan sitame pachini pulo. Ntorq anlo don atum lake, Ntorq anlo akimi lo. Lapunat abangke RTR Apache, lapunat abangke 4V, lapunat abangke 2V. Lapunat abangke jo. Lahai gari abang. Ha? নাই ন? অ, আচ্ছা, আচ্ছা। হ'ব, হ'ব। এইটো হ'লে হ'ব, মানে কথা পাতিম বাৰু। Isi nelitum dak abang nangkok abangke, neke ilitum Karbi Anglong Howraghat sitame dolo, sitame hala dak abangke adam abang hedi mate ador abang, jasemet pet akijum abang komsom. Athe dak abang ador abang jumchet. Installment en sitame dak abang 6500 abang discount do tha don atum. Lasi neli ladak si kaike sitame vangver, ladak si nanglangver lo. Laso alam pusi neli nanglitum aphan sitame che-share ingtung lo. Lasi kadokave sitame namji pute nangtum ning hang alam lo sitame neli ning kehang abangke ladak si kar-i lapu lo hedi. Lasi tangte don atum, nangtum ta nanghumri me, lapen nelitum tame dak pen ponpo. Pi alo, non mat ke jo don atum common TVS Rider hedi jo. BS7 lo bon don atum lake. Isi model sitame, model sita langmepik anlo, lake akimi brand lo don atum jo. Labang aphrang aban model abang lo. Lahai abang aban model lo, lapen labang akimi model lo, black color sitame lata lo. Lapu abangke TVS Rider an company lo don atum. Lapen lapunat abangke Apache 2V, lapen lapunat abangke Apache 4V. Latum abangke di 160cc side lo an sitame. Lapen lapunat abangke Ntorq, Ntorq pu hedi, lalo Ntorq, TVS Ntorq lo don atum lahai abangke di. Lapen TVS Ntorq side lo jo lapunat abangke. Nelitum abangke la Yamaha si vanlo, la nelitum abangke la Yamaha si chevanlo non kevang abangke. Anke jo lapunat abangke lake moped, moped lo. Anke labangke Jupiter, Jupiter ta labang aban model abang lo, labang la aban o lo, labang aban o anlo Jupiter ta. Anke lapen isi business atum aphan ke lata isi akimi lo, labangke mevik anlo business atum aphan ke. Lapen isi abangke labangke hedi rider atum hedi long journey kedam aphan abangke isi brand akimi abang lo lake. Ronin, latum abangke hedi. Best vik anlo. Model ta langmevik an jo. Lapen isi lake kom khorcha pen nanglitum kam choklem chot atum pulo tangte labangso gari sitame isi akejoi ke mesen gari lo la sitame hedi. Mileage mepik an, lapen vek mepik. Nelitum try dun longlo abang gari sitame hedi. Jo lahai abangke, lahai anlo. Anke arlo abang ta dolang. Arlo ta dopik lang lapen non akimi. Non akimi sitame do. Lake non akimi abang lo don atum. Jupiter latum abangke di ladak ta light do mati. Labangke ladak anvet mati di light kedo. Ke latum abangke jo sari phale light do. Non akimi klang abang lo labangke jo. Laso Jupiter abang akimi abang lo. Pu abang Ntorq ta punat akimi new model abang lo don atum. Ntorq sitame di labang main abangke problem abangke ladak abang di LED light hedi. Abang LED light lapunat abang ave mati di. Halatum abang nangprek chet lang. Sitame latum ke dak maker ave jalo. Best vik lang atum penang si ke-launch lo, gari abang hedi mevik ne net along sitame theklong lapen non sitame nangtum aphan sitame paklang lo. Lalo. Counter ke dak lo. Lapen dak helmet nangdunji pusi pulo. Jo, helmet abangke free lo. Lahai abangke. Kejoi ke pen longponpo pi alo. Gari ke dak lo, Doboka. Lake di, Doboka la main town kevang a-road hedi, ar-e side si dodun atum. Lalo, kadokave sitame nanghumri non, lapen ning ingsampiklo, nangtum nanglangdunver, kaike kachinghon korte ingjir do-an aphan sitame. Lasi la-an si nangtum sitame video pangdangpo lapen share po pusi ning chethepon don atum. Adap le alu bol. Gari mi pon bang, aning arong onglo la me ya. Non bang mane chair thuphaklo don atum jo labang tho. Non bang ya. Tiga serai jati pon dei to, mane labang non akimi lang pini pen 6 din velang tho nylon si di. Lasi lasi ponpo pi alo. Langmesen ke di guys atum, lasi kadokave sitame comment nangpitha. Akimi langmepik di like vi kan jo. Adang sitame red color mati di. Lalo. Nanti chingvai pen bomlo don atum, lasi kadokave aphan sitame di klar lo. Lasi ko-an payment mane down payment ko-an ma sitame nangtum aphan pachiniji lapen ko-an si kang ma sitame nangphaniji. Kadokave sitame ning samjin te nanghumri ta melo lapen kiri sitame ning samjin te nanghumrilo lasi non keponji sitame TVS Rider bike si pon. Jangthu chokom chet ya di. Lasi kadokave alam sitame minial pen ilitum arjupon, alam abang ke jasemet pet abang ke Howraghat showroom aphan ke hedi don atum. Ilitum Karbi Anglong Howraghat showroom aphan ke ladak 6000 discount dolang don atum. 6000 kom nang. Lasi kadokave pusitame nanglitum ladak hedi nanghumri-ik non, lake Doboka showroom along. Lasi kadokave aphan sitame isi pachinilo, lasi non neli minial along dampo, minial le angton alam nangpathan nang don. Tangte arlo dam. Thik ase, non alangliphan sir arjuponpo. ছাৰ, আপুনি কৈ দিবচোন, আপোনাৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতকৈ ইয়াত অলপ কম আছে বুলি মই শুনিছোঁ। আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা 6000 ডিফাৰেঞ্চ পাব। ডিফাৰেঞ্চ পাব, আচ্ছা। কেছ প্ৰাইজত 6000 ডিফাৰেঞ্চ পাব। ডিফাৰেঞ্চ পাব। গাড়ীখন আপোনাৰ তাততো এনেই TVS শ্ব'ৰুমে, গাড়ী কি কি গাড়ী পাব ছাৰ? TVSৰ যিটো মডেল লাগে আপোনাৰ তাত, চব মডেল পাব। চব কমতে পাব। Up to Excel 100ৰ পৰা ৰনিন ৰনিন। পাই যাব। পাই যাব। এনটৰ্কৰ পৰা জুপিটাৰ, জুপিটাৰ। নতুন মডেল জুপিটাৰ আহিছে, এভেইলেবল আছে, পাই যাব। বুকিং কৰিব নালাগে, আহিলেই হ'ল, পাই যাব গাড়ী। আচ্ছা, এক ল' ডাউন পে'মেণ্টত আপোনালোকে দিব পাৰে নেকি এইটো? 100% ল' ডাউন পে'মেণ্ট। ল' ডাউন পে'মেণ্ট। আপুনি বেলেগত গৈ সোধক, আপাচিত আপোনাৰ 25,000 লাগে, আমি 18,000, 20,000ত দি দিওঁ। আচ্ছা। ৰাইডাৰ আপুনি বেলেগত সুধিলে আপোনাৰ 20-25 হাজাৰ টকা লাগে, আমি 14-15 হাজাৰ টকা দি দিওঁ। দি দিওঁ। স্কুটি 12-13 হাজাৰ ডাউন পে'মেণ্ট লৈ ডাউন পে'মেণ্ট কৰি দিব পাৰিম। কৰি দিব পাৰিম। আৰু ডকুমেণ্টখন আপোনালোকে কৈ দিব। ডকুমেণ্ট আধাৰ card, PAN card, PAN card, bank passbook, bank passbook, ATM থাকিলে। ATM থাকিলে হৈ যাব। বাছ এইখিনি। আৰু আপোনালোকে ইয়াত ডাইৰেক্ট নিকেট ফাইনেন্সটো? ফাইনেন্স লগে লগে হৈ যাব। লগে লগে হৈ যাব। 5 মিনিটৰ ভিতৰত আপোনাৰ ফাইনেন্স। ফাইনেন্স হৈ যাব। হৈ যাব। লগে লগে মানে ডাইৰেক্ট ইনষ্টলমেণ্ট নোলোৱাকৈ ডাইৰেক্ট কেছ পে'মেণ্টত ল'লে আপোনালোকে পাৰিব। পাৰিব। কেছ পে'মেণ্টত ল'লে আপোনাৰ, যদি আপোনাৰ ভিডিঅ' চাই আহে, স্পেচিয়েলি কেছ পে'মেণ্টত 3000 ডিছকাউণ্ট। ডিছকাউণ্ট পাই যাব। আমাৰ যিটো প্ৰাইচ আছে, সেইটো প্ৰাইচৰ পৰা 3000 আৰু ডিছকাউণ্ট। 3000 ডিছকাউণ্ট পাব। আচ্ছা, আপোনাৰ ৰোডটো ক'ত আছিলে? আমাৰ এইটো লোকেশ্যন হ'ল ডবকা town, Diphu road. Diphu road. Girls school আছে অপজিটত। মেমৰিয়েল হল এটা আছে। আচ্ছা। আহিলেই হ'ল। আচ্ছা। ডবকা ডিফু বাইপাছৰ পৰা 100 মিটাৰ মাত্ৰ। নামটো কি আছিলে শ্ব'ৰুম নাম? শ্ব'ৰুমৰ নামটো হ'ল SSR auto hub. SSR auto hub. Auto hub. ঠিক আছে। আপোনালোকে ছাৰ্ভিচিংটো কেনেকুৱা দিয়ে? ছাৰ্ভিচিং বেলেগ ক'তো দৌৰিব নালাগে। আচ্ছা। ছাৰ্ভিচিং আমাৰ নিজৰ ৱেবছাইটতো আছে, আপুনি চাব পাৰিব, দেখুৱাব পাৰিব। অ, দেখুৱাম। আপোনাৰ ফলোৱাৰ্ছক। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। ছাৰ্ভিচিং যিটো আছে, প্ৰপাৰ ছাৰ্ভিচিং পাব। কিবা প্ৰব্লেম হৈছে গাড়ীত, লগে লগে শ্ব'ৰুমত লৈ আহিব, কিবা ৱাৰেণ্টি লাগে, লগে লগে পাই যাব। লগে লগে পাই যাব ন? কোনো দেৰি নাই। আচ্ছা, আচ্ছা। Lalo guys, tangte alangliphan chingkipon sitame chingkiponlo, lasi alangliphan sitame choro parlo, thank you দাদা। মানে আপোনাক সোধো। ঠিক আছে, মই সেইফালেতো দেখুৱাই দিব পাৰিম। দেখুৱাব পাৰিব, ছাৰ। অ, ঠিক আছে। Okay guys, don atum non abangke hedi servicing center lo, lapu abangke alanglitum jo servicing ke ladak lo. Lasi ladak sitame alanglitum dak pensi pon mate servicing lo, lapen hapu abangke gari close mane hedi kecham adim lo, lapen lapu abangke alanglitum vlog po, kopi ma sitame bonai po, lahai abangke alanglitum jaton dolo jo. Specially dak lo nanglitum servicing, free servicing longponpo. Lapen nangtum kopisi kenangji ma sitame hormu sitame nangtum longponji. Lasi kecheng pen kejut nangtum aphan sitame paklangponlo. Lasi anuttin sitame ning chetheponlo jen nanglangdunpo lapen ke nangtum kadokave sitame share po, pachethangpo pusi ning chetheponlo. Lasi nangtum aphansi, rat aphansi panong don. Klanglo lapu neli phi henlo background lo, lasi kadokave aphan sitame ning choro parlo, lasi kevangji akorte ingjir don sitame nangtum nanghumri non, non ke sok kerot ke-e apor sitame pari-iklo, lasi non abangke neli ladak pen sitame isi ning chethenei agari sitame labangso TVS Rider sitame di non nylon chenglang, matro 6 days avelang, mate 6 din avelang, lasi labangso agari sitame nelitum ponpo non. Athe nelitum ladak kevang nangkok alam abang lalo. A price tame komchet pute ilitum jasemet pet keduk kelak atum ke ilitum ke komsi kenangji mati di don atum. Agari pohormu ke akimi lo pulo tangte keheno dak ke kalilo. Bonsitame ilitum akekom chet si kenangji. Athe second hand gari namdam pulo tangte nanglitum athai iknon, akeheno kebonai nangji dopik hangjang. Bonsitame labangso adim abangke ilitum akemenotun si longponpo pulo tangte, akemenei longponpo pulo tangte, ilitum jasemet pet ladak ke ilitum kavedetji ke kalilo, pen keheno dak ke kalilo. Lasi ning ketheparpik anlo, athe nanglitum nanghumri vek non kadokave aphan sitame pachinilo, non ke sok kerot ke-e apor sitame kalilo, lasi non abangke ilitum matro enjoy, enjoy, enjoy lo mati di. A-road abangke nanglitum Diphu road lo, don atum lalo. Gari sitame nangtum kopisi kenangji gari sitame dak dolaplo, lasi kecheng pen kejut do-an sitame nangpaklangponlo. Lasi tangte details ta nangpaklangpon-etlo, mate nangthanpon-etlo, lapen non nelitum labangso agari kepon TVS Rider ke matro nelitum ko-anlo katekang ke 23,000 si tekanglo. Lapen 4 bosor nelitum a-terms enlo ajak abang hedi. Lapen ke nelitum down payment nangleji ke first down payment abangke 4,000 abatlo. Lapen non last abangke 3,723 an ladak a-terms dolo lapen nanglelo. Lasi kadokave aphan sitame chorolo. Lapen ke nangtum isi pachini dolang 11 months mate 11 ma pen ke nanglitum ladak hedi do pulo tangte amut pe tangka nangthomdet sitame long. Lapen nanglitum 1 toka pinangne, low down payment a-budget 1 toka ta avedet lapen agari nangji vek pulo tangte nangtum la sitame pon longpo don atum. Lasi kadokave aphan sitame chinilo pusi ning ketheponlo, lasi kadokave aphan sitame choro parlo, lasi nanglang duverpo, lasi non abangke agari le kepon lapen kevek. Lasi sitame nangtum aphan paklangponji, lasi kadokave aphan sitame tangte chengminjut do-an lang un gari ban narman lo non abangke kopi pen mas sitame ke-check po pi-etlo don atum, lahenlo gari abangke. Kadokave sitame like comment tha jo. Lahenlo gari abangke. Lake ekdom best piklo don atum. Best lo lake, chat chat pik lapen hedi battery charging point do jo. Charging point do. Lapen display abang mepik la non het nang launch nangthu gari sitame mevek hangjang. Lasi kadokave sitame nanghumri non lale pon iknon don atum, lake agari ta mevek chatpik. Dada hoi gol. Oh de. Agari ta chatpik mepik lapen kevek mevek ya. Chaka size le langdam pusitame jo. Red color, aphi sitame red color. TVS lang mevek hangjang lo lake. Lasi non abangke laso gari si chabi abang kiri lo. Chabi check lo kolo abang ma pi hedi. Te madak chabi dopik mati. Chabi do-an check lapo pi-etlo. Ke an gari ke-ong angbong kolo tong milai ne mati di. Lam. Abangke servicing ponpo hadak arlo hedi. Mobil abang ko-an lo kecho pote dak tok-etlo jo 100 ml mate hedi 1 liter, 1 liter lo kecho jo don atum hedi. 1 liter lo mobil abang kethai nangji abangke. La-an lo system abangke. Paklang-etlo. Aphi abang brake pulo mathadam pote jo brake abangke drum brake aphi abangke especially. Lapen aphrang dat abangke disc jo. Di jo. Labang mate agari abang ABS ave don atum lalo. Sitame thangthelo hedi. Agari abang best brake si sitame jumre brake don atum. Lasi sitame jumre brake ah. Bike. Lasi sitame best brake ah. Parkho pen tha lang atum ta jo gari kimi non het lang do pon. Oh, non het lang do. Chorolo lasi kadokave sitame nanghumri non don atum, alanglitum ke Ntorq si ponlo, akimi new model si ponlo jo. Non het lang do pon jo. Lasi kadokave sitame jo nanglitum business aphan sitame business ta dolo lapen lapu sitame dolo. Lahai sitame business aphan lo kedolo jo. Lasi kedor kompikpik mati di. Nening kedok nai first dream lalo don atum jo. First dream mane ning kedok nai ne ning kematha abang hedi lalo. Ronin. Ronin bike lo lake don atum. Best pik lo lake di. Lahai abangke business atum aphan lo don atum. Labangke long journey kedam gari lo, lapen lapu anat sitame long journey kedam un. Lahai sitame Ntorq sitame di. Ta lahai abang sitame dam me mati di jo. Bik anai. Kepajir angdeng lo, chabi chipi angdeng lo non abangke. Non atum. Non alangtum gari chipi angdeng lo. Lapu mehai lo lapu. Best free lo, helmet ekta free lo alanglitum aphan. Helmet free lo, laso helmet ke pu mehai aphan lo pipo. Pini pen ke mehai ta ingnek king lo de. Gari keme, wow. Langme prat lo dei don atum jo. Best pi kan lo jo. Jo, ini no dah, dah ini no. Ini jom itu kathang thela. Okay guys, jo la bai gift lo tha jo. 500, jo kopi a-gift ne lake mo hadak si pur dampo. Showroom-or pora gift dise no dada. Gift. Pu abang non abang poisa pajirang deng lo. Alangphan non pu mehai aphansi pachi-hisap lo. Te poisa alam pina apotsi poisa sitame chipi jo nangkok lo, puna abang ke jo. Sob manager atum jo. Korjang dun ta do jo guys jo. Arje keme sosoli jo. Non poisa pelo, paisa tai lo puna. আৰু 500 এটা এই কিবা। Don atum non abang final lo agreement lo, mane kechok lo non abang ke lalo. Kadokave sitame non abang ke ketang angdeng lo, pia lo. Si choro lo kadokave aphan sitame. Nanglangdun pajutdun thuji apot, non abang ke balpong deng lo. Ning arong lo, athema nelitum bangso showroom nanglut long, lapen ke nelitum bike kepon long sitame. কিবা দিনৰ ভিতৰত কৰিব লাগিব। ঠিক আছে, দুদিনত বনালে দুদিনত বনাই, আপুনি বনাই লয়, 750 বা 800 900 চাৰ্ভিচিঙত লৈ আহিব, নহ'লে আপোনাৰ 45 ডেইজৰ ভিতৰত কৰিব লাগিব। যিমানখিনি হয়, 45 ডেইজৰ ভিতৰত কৰালে মানে হৈ গ'লে ভিতৰত লৈ আহিব চাৰ্ভিচিং। আৰু চাৰ্ভিচিঙত অহাৰ সময়ত বডিটো লৈ আহিব। অ, ঠিক আছে। আকৌ আপোনাৰ ইঞ্চুৰেঞ্চখন থাকিল, বা আৰু আছেতো, লৈ যাব। ঠিক আছে। এইটো আপোনাৰ ডকুমেণ্টছ। এইটো ডকুমেণ্টছ। হেলমেট। এইটো চাবি। ফটো। শেষ নি? এইটো চাবি। এতিয়া যাব পাৰে? অ, ঠিক আছে। ছাৰ, আহিছোঁ। ঠিক আছে। দে। আহিছোঁ দেই, বাইদেউ, তেন্তে। দেই, হয়, আহিছোঁ। লগ পাম থাকিম মানে। আহি থাকিম দেই, আহিছোঁ। Okay, don atum non abang ke jo, gari abang neli lo to jo. Hala ot pon, labang neli lo vek pon po. Mehai abang athe akimi lang mati labang la-an thekthe lang. Lasi non ko neli lo, ot pon po. Damnang bo mehai ante. Okay, guys, gari neli nai vek lo jo. Jo. Neli nai vek lo don atum, aphi hadi vek mepik an, moja pik an la kadokave sitame nangtum lale namo, oh, best pik jo. US rider lo don atum. Vek mepik. Okay, don atum jo, gari abang lake jo, van lo don atum jo, di jo, langmepik, lapen di, aphi hadi kevek he, vek mepik an, neli non nang drive lo mati di, hai hem anta neli si palepo. Gari di vek mepik an. Ining sampik le kadokave sitame nam tame, mane di TVS rider pu neli mathalo. Ajang un anak sitame di, jagat pik a, ekdom bung pe jo don atum. Vek mepik hanyang lapen aphi hadi. Oh, lake helmet abang ke lake free nangdunlo, lake free lo don atum. Helmet ke hadi, non abang ke la khisti chitu chot chot don atum lo. Lasi thangthe lake nelitum chepon a scooty abang lo, labang ke hum lo, labang ke ZR pulo don atum, Yamaha company hadi. Halabang ke TVS company lo, lalo. Lasi kadokave sitame video sitame share non, pachethang non, la-an si like, comment, share, subscribe non don atum lapen. La-an si video kimi abang bom pon non ke, non ke angko sion nanglelo lasi. Nangtum aphan permit melo lapen ke neli non kedo ke four way a-road abang kali di, highway a-road. Jo, Doboka reserve along hi dolo don atum jo, la background theklonglo ke di, Doboka reserve lo don atum. Photo isi bak cheklik ponpo, anpar ke dak pen bar po, hai hem pale phetpo don atum. Lalo don atum jo, non abang jo, album chilelo, gari abang van longlo jo. Jo. Gari abang chevan longlo non abang ke. Ani to chenam tanlo. Pu mehai atum chenam tanlo jo. Pu ani ta le jo. Ani atum chenam tanlo jo. TVS rider lo don atum, best pik, vek ta vek mepik, aphi hadi, neli si nai veklo mati, ekdom hadak pen dak anlo, aram pik an, enjoy pik gari ta. Jo.